Hai guys, kembali lagi kita di channel Kalawon Garden. Okey, hari ini saya di dalam office saya dan seperti kamu nampak di belakang, background saya sudah hilang. Apa ni, saya punya tumbuh-tumbuhan di belakang semua sudah hilang. Hilang, bukan hilang karena curi ya. Sebenarnya saya kasih keluar di luar, disebabkan mereka sudah merajuk, semua jadi, apa ni, jadi layu sudah. Saya kasih letak dorang di luar lah, pujuk dulu dorang. Kasih siram apa semua sudah. Okey, so tinggal yang seperti kamu nampak ini, tinggal ini lagi lah. Saya punya, apa ni, pokok yang dalam balang saja, yang ada air ni sajalah yang masih survive. Yang dalam pasu tu semua sudah bukan mati, tapi dia merajuk. So, kalau dia merajuk tu dia layu lah kan. So, kita tengok. Okey, kamu nampak tu di belakang. Tinggal itu lagi. Tinggal ini, yang di sini saya punya kaktus semua sudah saya letak di luar sebab dorang tidak tahan di dalam office saya ni. So, yang di atas tu pun, itu si Mr. Groot tu, tinggal mereka lagi di situ. Dia pokok-pokok semua sudah saya simpan di luar. Dan di sini pun hilang juga. Tinggal ini. Ini tinggal ini lagi. Dan tinggal ini, yang ini di sini semua kosong sudah. Tapi tidak apa. So, itulah dia guys, semua sudah saya letak di luar disebabkan sudah berapa lama tu? Lebih daripada 3 hari. Confirm itu pokok-pokok merajuk sebab saya sudah kasih tinggal dalam lebih kurang berapa? 4 hari 3 malam kan. Hari tu saya outstation, pigi holiday sama family. Jadi tidak yang jaga di dalam office saya ni, dorang tidak dapat survive lah. Kalau yang di dalam office ni dia perlu hari-hari kena apa, macam apa, hari-hari kena rawat lah begitu. Kecuali yang di dalam balang tu, yang balang kaca tu dia sudah ada air apa semua kan, tidak perlu dirawat lah. Tapi kalau yang di dalam pasu tu kena rawat. Kalau kawan-kawan nampak yang saya punya pokok ni, rubber plant ni pun merajuk ah, dia punya daun kering disebabkan dia punya tanah terlalu kering sudah, tidak kena siram air, jadi dia punya daun pun jadi kering. Macam ni, nampak ni macam terbakar. Dia terbakar. Ada banyak ah, satu, dua, tiga, hampir setengah nah, dari bawah sampai sini. Atas ni masih okey. Ini daun baru. Yang hijau ni daun baru. Dan ada dua helai yang sudah jatuh sendiri. Tanah dia begitu kering. So, ini kena dia, kalau yang pokok ni dia kena hari-hari siram lah. Sebab dia punya tanah jenis yang cepat kering. Dan kalau kawan-kawan nampak yang pokok rubber plant saya satu ni, kalau yang ini satu ni dia tahan 1 minggu tidak siram pun still okey lagi lah. Daun dia masih cantik semua. So guys, saya bawa kamu pi tengok saya punya plants yang di luar. Saya letak dia di bahagian sini lah. Semua di luar sini, saya letak di bawah ni. Ini yang plant saya yang di dalam office. Ini semua ni. Ini sudah saya siram, so dia sudah kembali segar lah. Yang ini, kalau apa ni, kamu nampak yang kering-kering tu, itulah masa yang dia kena kasih tinggal, dia merajuk, jadi kering sudah, tidak kena siram. So, saya sudah siram, tanah dia ada lembab-lembab sudah lah. Dan saya tidak kasih direct matahari atas bumbung tu, begitulah. Letak dia di luar dulu dalam seminggu begitu. Kalau sudah kembali hijau semua, baru saya letak balik di dalam office saya. So sekarang ini plant dia okey sudah. Okey sudah semua. Dia mulai, apa ni, mulai segar sudah balik. Nampak? Dia mulai segar sudah. Daun mula tumbuh balik. Semua ini kering. Ada yang kering tu. Ha, itu semua kering dari dalam office lah. Dan ini pun sama. Ini semua yang di dalam office ni. Tapi sudah okey. Sudah okey, dorang okey sudah. Ini dalam besok begitu boleh letak di dalam office sudah balik lah. Alright guys, sekarang kita pigi tengok, apa ni, saya punya plants yang cactus dengan succulent tu yang saya letak di dalam office juga. Saya sudah letak di sini. Oh ya, sama saya punya pothos plant pun saya letak di sini juga. Ini semua merajuk juga ni. Dorang pun merajuk juga ni. Ini okey sudah. Sekarang okey sudah. Ini saya punya, apa tu, yang cactus saya. Ini pun ada kering, nampak kering tu. Sekarang sudah okey. Saya sudah kasih cahaya matahari di atas begitu. Ada cahaya matahari masuk lah. So, ini dia, ini saya punya cactus yang di dalam office pun saya letak dulu di luar ni, kasih rawat dia dulu dalam seminggu begitu. Dan ini saya punya eggplants juga, saya sudah simpan di luar. Ini semua. Ini saya punya, apa tu, Sansevieria saya. Ini pun pandai merajuk juga kalau kasih biar dia. Dan ini pun sama juga. Tapi nasib yang ini dia punya daun masih boleh, apa, survive di dalam office hari tu. Dia tidak berkuning macam itu saya punya rubber plants lah. Dan ini saya punya eggplants yang saya letak di dalam office juga sudah saya sangkut di luar. Okey, kawan-kawan, sekarang kita masuk di dalam garden saya. Dan apa lagi yang saya letak tu? Oh, yang ini. Yang ini pun saya letak di dalam office hari tu. Ini nampak tu dia macam ada kuning-kuning sudah. So, kalau nampak kuning-kuning begitu, jangan risaulah. Kita kasih letak saja di luar, dia okey sudah. Dan ini, Pelia, saya punya pepper melon. Melon, melon, watermelon. Macam watermelon daun dia. Ini pun hari tu masa saya balik, dia berjatuh sudah, dia punya daun semua jatuh sudah. Sebab yang ini jenis kan dia suka air. So, dia kena kasih tinggal 4 hari, dia merajuk sudah. Sekarang dia sudah segar lah. Begini segar sudah. So, ini kasih biar dulu dia di luar. Nanti dia okey sudah sepenuhnya, baru kita masuk balik di dalam garden. Baru kita kasih masuk balik di dalam office lah. Alright. So guys, begitulah cerita dia, pengalaman bila kasih tinggal kita punya plants di dalam office hampir 1 minggu begitu. Mesti kena ada orang yang jaga lah. Kena ada orang yang tolong kita jaga di dalam office ni. Kalau tidak, dia jadi begitu. So, kawan-kawan boleh nampak tadi itu plants-plants saya semua sudah kering. Alright. Alright guys, so kalau kawan-kawan di luar sana pun ada mengalami masalah macam saya, kita kasih tinggal office, kasih tinggal rumah dalam lebih daripada 3 hari. So apa kita mau bikin, kita kalau sudah nampak itu pokok layu, kawan-kawan jangan terus bersedih ataupun apa ni, terus pigi buang dia lah. Sebab actually dia boleh masih dirawat. So cepat-cepat kita balik saya dari outstation begitu, terus kita cepat-cepat kasih pindah dia di luar. Bagi dia, apa ni, cahaya matahari juga. Tapi cahaya matahari yang jangan direct lah, yang macam saya tunjuk yang tadi tu, kita letak dia di yang ada bumbung begitu. Yang penting ada cahaya masuk di dalam itu yang tempat kita letak itu plants kita. So guys, dan cara dia lagi lepas letak di tempat yang berteduh begitu, kita siram dia pagi dengan petang. Sehari itu dua kali kita siram lah, terutama untuk pokok-pokok hijau begitu, yang plants-plants yang macam saya tunjuk tadi tu, yang indoor plants, kita kasih siram dia semua lah. Kita kasih siram saja pagi dengan malam. Lepas tu kasih biar dia di sana. Jangan lagi kacau, jangan lagi, apa ni, kasih pindah-pindah di tempat lain. Sampailah dia sudah masuk dalam, tengoklah dalam 1 minggu begitu ataupun 3 hari, 4 hari begitu pun okey sudah, kita boleh kasih bawa masuk di dalam office sudah atau dalam rumah lah. Itu yang saya bikin di rumah saya dan di dalam office saya juga. Bagi yang macam begini, yang pokok-pokok begini ni, ini kita cuma tukar air dia saja lah. Tukar air dia. Okey, kawan-kawan, kita cuma tukar air dia saja untuk mengelak itu semut ataupun nyamuk yang pigi masuk di dalam ini air, membuatkan pokok kita boleh rosak juga. So, kita tukar saja air baru. Dan tidak perlu letak di luar lah yang ada cahaya matahari. Kita letak begini, ada cahaya lampu pun cukup sudah. Dan kawan-kawan, tidak perlu juga kita simpan, letak baja terus. Kalau nampak kita punya pokok layu begitu, actually pokok kita layu bukan disebabkan dia kurang vitamin atau apa. Dia sebab itu pokok pun sudah lama di dalam office saya. Cuma bila saya tiada di sini, tiada orang jaga, dia cuma merajuk disebabkan tiada air dan tidak mencukupi cahaya matahari saja. Sebab lampu tidak berapa terang. Saya pasang lampu juga, cuma lampu yang saya pasang bila saya keluar di luar daerah, saya pasang lampu satu saja, tidak semua. So, dia tidak mencukupi cahaya matahari lah begitu. So guys, begitulah perkongsian saya hari ini. Kalau kawan-kawan di rumah ada yang mengalami masalah begitu juga bila kita keluar outstation atau pigi holiday, kasih tinggal plants kita di, apa ni, di dalam office atau dalam rumah, kita boleh rawat dia balik lah ikut cara yang saya tunjuk tadi tu. Kita siram saja dia, letak dia di tempat yang ada cahaya sikit, sudah mencukupi. So, dalam beberapa hari kita boleh simpan dia balik di dalam office atau dalam rumah lah. Alright, kawan-kawan, itu sajalah perkongsian untuk kali ini. Kita jumpa di next video. Tapi sebelum tu, kawan-kawan yang baru saja masuk dalam channel saya ni, jangan lupa subscribe, sebab banyak lagi video yang saya akan kongsi di channel Kalawon Garden. So, kawan-kawan yang baru menonton channel saya ni, channel saya ini pertama khas untuk garden lah. Garden, aktiviti harian saya di garden. Alright, so lepas tu channel saya ini juga saya kasih campur dengan ikan hiasan, tapi tidak berapa kerap saya ambil video untuk bahagian di farm, apa ni, di Kalawon Farm kami, bahagian ikan hiasan. Tapi kadang-kadang saja saya kasih masuk dalam ini vlog saya, sebab untuk bahagian ikan kita ada satu lagi channel, Kalawon Betta Farm. Dia channel khas untuk ikan laga dan ikan hiasan. So, yang ketiga tu vlog saya juga untuk saya simpan video-video saya bersama keluarga saya lah, family kecil saya dan family besar saya juga. So guys, begitulah perkongsian saya. So guys, thank you sebab sudah subscribe dan sudah menonton video saya ini, dan terima kasih juga kawan-kawan yang selalu support saya, komen, like. Alright, kita jumpa di next video. Bye guys.